sotrawo ribai phani botaro family ada kisaban bo borok ble norno saka hinan tabu sung hanchi bothale peban blasa masan mas no kono proof tong hai ganar police case rudi khulum kata kote bu samtai jota tibra sarang no ang Pranjal Debarma Bangalore Tibra Foundation vice president tini hai noi ma phe gata kaisa topic no tui nei nogoi nang soiman lia actually mai video pon ne samya tinan first time ang se sanai be video ko party bo nungman pore ang tai tongmalia video ma sanangka ang tini as a vice president ongi kok saya as a tiprasa chini borok kok kubui na tui sawani dinong paskang phaiga je kaisa norgo jota noi mangkhana je tiprasa mobile nai tongnai rok YouTube Facebook Instagram nai tongnai no ma social media tongnai rok gana gani tongnai to saimano je hasal tongnai rok saimang khana je cash buri masano bini bosani sama bini bosaini sama parani borok palkhle kawinai botharo tamne bothar kasa seman aburi sekal rungufu tabuk akok no dari salan thaga ngla borok kobangwana kaimi hamya behinan kaham behinano tabung dina kuno borok sekal rok mutar tu hini kuno tong haja tong khai ban borok mutai dia borok bai seman aborok aburui sekal mana hinai sekal tabun man baikla sekal manai seba sekal rong tabung dina borok borok bothar mani aburina naburin bo mong sairo nang nondrani Debarma para bicara neria asukle wana masingcha so kirima singsa kesibo I kes no nugui ne ang tai tongman lia ani kha mia pro sampro simi suru di kok sana musugang ngane opinion na tu phake baskan andar samo samaya narok kham dewa so khamna wan so bat ani khani kok no set line phake tini je tini I kok mani sekal hinai nai sekal hinai bori masano bekle bothal laikha asuk parani lukoro kawinai kisaban khaw mai pori khara nije bai nije sibla song buini borok da nole nung kuno tong daw tong khagle kuno bini upore bishas kuringa nung police ne inform khlai di aini borok phaine bona aini borok rom bi hote aini borok nayano nung da ain Indian law kuri da police tam ton kha ain kan tam no bagi ton kha dunia wa abikla bajatam janja bothale payment blasa ekla buri ma sanan narok bothale mane kisapano kha saliya janarok abo bini bosani samo bini bosai bosa phan pai ngi fight back khlaimia na bole judi borok phan pai engla tamang le khamo becara narok becara mane hini ekla khlaiman chaya ang ekdum ma video no nuk sogoi ne ani bokha tong thogiang asuk kle ang tension nang kha bising tam ni semeyang sini borok tam mong baja tong dine tam ni hayang baja tong angge siwan musuku tai busuk tin sumbuya hai mehne tong sinai buin tola tong sinai iko ibaran buin tola thani uko chinna bubi hai mehne ko kim tirano sekal manfo sekal tam sekal mani na dar weklo bono pathar ka kisaban narok kha kham liara kisaban bo borok ble he bojuri kono mistake lai ta khajo na kono proof tong hai ganar police case rudi aini borok handle khlaino aini ya hati rudi norok je kam no khlai ke be asukle kam chayang saka asukle borok chichi ta bundang sa seman je khlainai rok norok yok lak joria buri kubui no jodi sekal rungya kaham ingla matai no phyoklak kisa wan sokdi norok bothar ka borok no bini bosana ganai norok bedo no hadi rulia kisa je tongmani je chin ritual khai na khai di ni pano sokdi norok tam khle kya bothar man ja golo norok nijin hagar khuri phobiri kya busuk jora mistake kotor busuk crime kotor sa seman aba jodi khaile ingla dunia busuk boro walai lai busuk boro sotrong lai hanchi bothale payman blasa masan masa hey bonang naimia bonang bothar penai ongni aba ekla solia dunia an kanon tongo naine borok tongo nung siagla sinai borok tongo
sine borok sari ekla ekla omoi tongkha tam khlainai sungdi but ekla borok masano asahai buri masano norok noga habi bothar manikla kisapa no mansukliya kisapa no kha khaimya asukla dong baga sakal norok no sakal hinan tabusung sakal to dunia puribat ma hino bukuk bai buri masano asahai ekla bothalai norok family ni samo je botharna norok mansukli ni jini personal life nini samo nini bosan samo जेखुन आंखा बरफ फाइनि फेमिलि नाकला खायगांनि बखाता मं खामोन तमा रिएक्शन रो खामोन किसाबर मानसो नै खानर ब सकाल बाहायग्ला सकाल दुनिया सकाल कुरियो दुनिया व दंगला बन्दिन कुनु प्रूफ न बाहायग्ला प्रूफ मा खानु प्रूफ मांगला पुलिस न साडी पुलिस रमि रहडी पुलिस एक्शन नावान सरकार बरतंगो but sum nijile ya kati sa ekla borno bothar mankla na ba mansa kisapa nijini borok hega thuilayo buini borok khla tam khlai tong sa sama golote monian tabu ko naidi sakal hini bothar lebe khabaro monian tong borok ko bangma sum buini comment section on no gang je bui nong mani saya ibo ekdom sajagli ang te kabang kok san thanglia jesu kok sasan kok bangu ani bokha soiliya video nuginai ang ma kok saka no samti pheka norba tamanso gonsiga please ano comment kai sairodi comment section no thangai nai dara nungi jaga mistake saka I jaga wrong saka amnobu correct line chai tongnai but ang personally ani khato ani tam sane ang kono words kori ang kok samai dokha nuginai a case no असुक असहाय बरक न बरक तत्रव रिबै फानि बोथारो फेमिलि सामो इवन सले काइसा किरिमा लासिमा हाई केस ताइनुया लासिमानि बको निजिन बरक बोथालायो नग हाबि बोथालायो किरिमान ककला जों बायजों बिसास खायमा यादाबो द जेफां तो ताबो गाब्र आं बिसास खालायो तीन तिप्रान पुलिस तीन इंडिया नि ल परनो strictly action nawano punishment mana nango borok karakla ang semano borok punishment manai ta romja khari khnao bono romtho teu karakla an digati bang sai tang bono punishment manan chi nangnai because ibo small ya ibo case kotoma I case no hanya karmaya borok masa han bothari hormaya sum bothari bosuk saba sagara phobirit langoi ha khuroi English sunglo tahu tay buk sang tay kok kabang salia tinin bagi sujarano ang I video no kha ekdom kha do sima salam sokang ang ni sak bai thang joli jak bin family sana kono kok kore tay salia jotono no hambai nai tong di an video share khlai di please ani channel na rok subscribe buklai thang di ang kaham gam topic tu phenai hambai